Watye ka dongo oturu kelo bite. Wuye ni yenyo wa ka watye iye? Wuye? Jowa. Lok korona weng. Wan wapwono acuga ma numu. Kare ki kare wapwono acuga ma numu. Kare ki kare wapwono acuga ma numu. Acholi wayabo wangwa, wayabo wiwa. I kin kaka i Uganda ni kare ki kare wan wapwono acuga ma numu. Omyero gikoko. Ma pud pe itimo kit gin eni keken ingi ni acuga gin gubedo potgi ma lipup mo ma iye ka makone cut. Ka dong omwoc i cingi i reme ni bino i komi. Lurok kong neno gin oa i kwel, ngiyo kong winyo kede dege kede ngo, kong ngiyo kong. Ka dong ocito iye kong bongo gudor. Wan wamwome i gar ata, wamwome i gar ata lutino. Ma wan tye ka kok piwu ni, ma wan odong oturu piwu ni, watamo pi lutino matitino ma nen kibako. Watamo pi wun awobe ma dong ngangu dong oketo mo. Wun lutino awobe ka mwaka pud tye pyeradek, pyeraryo, pyerangwen, watye ka kokowu ba. Wan watye ka kokowu ba. I wi lobo-ni, Lubanga ka i mitine onongo ocweyo ni dano obed mwaka miya ki wiye, miya ki wiye. Ento wek eo mwaka miya ki wiye ki ladit Chief Justice iwinyo tye ka penyo ni en nen calo gibimedo mege. Yo ma omyero ilub Lubanga ocweyo, ocoyo tye. Ento wun gubedo wuloko munu en aye dong odoko Lubangawu. Munu ka oruko bongo i dude kany wun dong wurunyo mewu woto cup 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 cup. Munu okedo wiye kany okedo bene in bene ikedo megi woko. Lakoni ber kong iti i nge ca eni an gang atye i quarters ki dul. Apenyo awobe abic matino. Wek ocung kong, ma itye ka cito kwede ca, ci atye ka cito kany, wek ebin kong. Gubino bene. Ayubo gang maleng adada, wabedo piny. Wek man ibino ni ngo atye? Ya gino bene pe iye. Kibego man wek pyel i ngec, gino pe. Oneno mere i TV onyo i phone, ngo otiyo, en bene tiyo. Acholi. Acholi, wan ocok ki Lubanga ma loyo kaki duc. Wan Acholi wacok ki Lubanga. Kwerina mukene Acholi ngeyo kwerina mukene ka gulego ni yat oa, yat oa. Yat opoto ongolo kulu, yat poto ongolo kulu oringo ki i wiye. Wan lupacowa, ka onongo pol tye kany, an atye ki kwer anyuto kwerina, wa i kote pe ecwer bene pe obecwer. Lubanga marowa pien watye ki niye. Lubanga ocweyowa ni calle pi mar mere. Lubanga onyutiwa yo me kwo pi mar mere. Kare ma dano obalo, ma twol obolo dano, Lubanga ocikogi. Ka kek abic lok iye tek. Waco in dako, pien iwinyo lok pa twol, icamo nyig yat kun an pud pe aloko pire. Tuku pe bedo malim adada nyo ruc. Tuku pe bedo lim ba, ento kur lim dogi. Pi dwe adi abongwen go? Dwe abongwen yoti? Dwe abongwen ma yoti? Pe yot. Latinne woko dong yo. Wuu mano! Ento ka okato woko, in dong yom, lim dog dok dwogo. Wek latinni eno-ni mar, wek latinni eno okonyi, wek latinni eno-ni okonyi mar. Cak ma pud enio eno-ni cak ki yomcwiny. Wugwok lutino matino ki yomcwiny jo ma cwiny. Kun bene wubedo ka ca. Aneno lamera tye atye ka camo bongo ma kor bongone tar. Ineno atir cani? Latin tye koko do. Coba kit ma wan wapwonyo kwede ki lutino aye tek wa peko gin weng. Ento ka muno tye ka bino wai ling ba ling ba reyo wiya reya Acholi bum diro awor ma cwaro weko kene kene cwako kom latin. Cawa oneka i paco Lubanga owaco woko ci apa ma Wai laco otim ngo? Laco gin keken ma imito pe ciro gwok, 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 gwok. Imito lonyo cit gwok, imito kuc cit gwok. Ka otamo ni cito ka neno Arsenal, cito ka neno Man U, cito ka neno Chelsea, obelonyo gangu, oto. Oto matwal. Oto matwal. Ka otamo ni cito i betting, cito i betting, en aye obeloyo dong oto matwal. Latin awobi ma winyo loka, dong kori, dong kori. Lubanga wek iti matek, ibed rwadi, pe miyi gum. Ka itamo ni mato kongo dorero, en obeloyo gangi, ito matwal. Wuweko pwod ma Lubanga omiyowu me tic matek wek i wi mon. Mon dong gubed ka tiyo pwod aryo, me nywal ki me pur matek wek lutino odong. Ci gibitwerone? Pe twere! Pe twere! Pe twere! Pe twere! Neno mon lit. Neno mon wa lit. Tic pa mon pe me mako kwer ni cok cek ni cek apur. Tic pa mon me kwanyo kwer ma gitye ca me ma gitye wa wa ca abic kwede. Wuwek tuko ki kwo otyeno ma wun wube to ma moko pud tye 20 keken. Wun wutye ka marac, Catan omako wun woko king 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 king. Catan omako woko king. Watye marac. Lubanga waco lub cik apar. I kine abor tye, i kine kwo tye. Kita yang Yecu owaco ni, Ka ngat atamo ni en dong eleng pe etimo mak mona nyo kwany lakite cel dako-ni, anga ma geno pe? Wan weng watye iye. Gin abor. Anyira col yam pe gicito ki i te okak, te lum, obed cita ka myel. Lawor ma aye gitye ka keto cel ganga, aketo wa cel dok dong weng, ento kec pud pe aketo. I dyeceng amac, i dyeceng amac, puni tye i tenge tung ka ca, pien pol kare nongo gitye kunu. Dong onongo nyem kunu, ka acito i te lum kunu, inongo kon dong keto piny. Ci dog pa gergi i dyeceng amac, latin awobi omaro bene ka pud tye aparabic nyo aparangwen, nyako maleng leng mo. Kun gua gin gua kun gua kwede eke kodi gini. Pingo jo pe cito i lum dok kulu kaka moni ma ajwero maleng ci ocako bino ata? Dyeceng i wang dano Acholi lok tye mapol kono adobo ento ca pe gimito ki mapic wek dong wawot anyim wek watim kuman. Buk man ma ilwongo ni Jiri-ni wil wukwan jiri. Kono jiri, buk pa Solomon kilwongo ni Proverb ki leb Acholi bange wukwan ki sound wukwan awobe wamito wun pe wuto ee wan wamito jo ma wureg kakawa. Ka itime i gang kwan, kwat i wor ceng pe ining wan yam pe waningo an akwano ki laput laput nongo bene ca en oryeyo dini ngo dini nongo donyo nongo ka kwanyo en nongo col nongo tuc. Kwal malit adada, ikwalo calo ikwo akwoya. Ma otimo ki wa in tye kukwo wa ikwo obedo wai afande ca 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 atye ka camo kuce dong. Wora opuro pur mo ma tungo tyene pur ki dwe atye ki okwano tyene ocito penyo jo pa co ma pinya giwaco en aye poto ne pol loyo weng dwe matar en otye i poto i dyeceng en otye i poto twe pyer ki tol gali ni lutinne obed maber i kinwu ni anga tye ka timo enoni wunywalo lutino bolo mere abola pinya lutino odoko lukwo. Lukwor nia ki kwene? Lukwor nia ki kwene? Latin ci okwalo gin moni ki ilo ni iyo ka iyo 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 ento latin onongo pito en ni pito ki gin kwo ipito in ki gin kwo wac wek wac kom pa mamani wac kom pa babani wek cak kwo manyen. Omiyo laco mo Amerika kimako i kwo, kwo eno ni oneko dano, oneko dano properly, real one, otuko koko iye, kimako itere i kot ingolo nino oto, pien oneko dano, nino oto ka ingoli pe ideco, imito wa kom cwinyi ocwer, komi kong owiny aremme, iwaci bene nino ma kideyo iye, dong nino me deyone. Kiwaco ni, Wac lok acel ma ikwar gin acel ma myero otim pi in. Ci iwaco kella mamana keken. Amaro mar me to okel mamana. Wuwiny maber, wukel mamana mami. Tino maro megi wa, pien megi aye bedo ki latin ca ducu. Kare ma ekelo mego, latin orii buc pe oneno dong cito ka to, mego otingo cwero wange ki pig wange. Latin ocwalo dog man, ober lebe gitye ka tye i nge kicu mine. Okar leb mine oling tuk, okar leb eni, man pe lok me tuba, okayo oko. Pien apolice dong laro kwede leb dong pe. Ipenyo pingo ikayo leb mamani? Ya akayo akakar. An akwalo ni weng atero bote en pwoya atimo gin maber. Jami weng obedo acito bote. Ka dong an acito ka to, en omyero onongo arem eno ni wek wiye opo i koma. Ka onongo maka ojuka, kono gwok pe an anongo lakodi peko ma atye iye. An apwoyowu.